Xa kufikelela ixesha xa kufuneka yokubekwa enkundleni, masicabangushe kwenzeka izimbo, masicabangushe wenza icala yemimoya yalapha, oonobhatyi balapha, okokuba mabasonge noba ukhona umoya omdaka awuqhuzule, masicabangushe noba zikhona intetha valeke imilomo, noba zikhona i-red band inki ingaphumi, noba bathi sawukhe sibone baqela ulwimi, masicabangushe basusobiza abantu bakwamoya, abantu abanamandla bahlekazi abo. Sixa sithetha sithi usisiqalo, sithi usisiphelo, masicabangisheni sithi kodwa thina sinokwazi uyenza into sinokwazi uyenza ngaphandle kwakhe. Ngeli xesha nakalo mzuzu, magqirha sekhaya, camakho ngeli xesha, camakho isilo ke sihle ke samampondo sakwathahla ke sakwandayeni sakwangqungqushe, basicabakusheni soleta solibene sokhwangeshe abantu bakwamoya, abantu abamaziyo uThixo, masicabakusheni engqwaneni into abake masicabagushe sakwenza noba ziivesi ezimbini. Emveni koko sibiza ubunyanya bekhaya, ubunyanya bukamhlekazi uzala ukukhaya, ubunyanya bomhlekazi uziyana ngeli xesha, masicabakusheni.